Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka tale mai na itokani, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vata kei kemuni na lalai dau nanamaki mai ki na porokaramu na Miracles Do Happen mai na 11 ki na 12 ena veisigalevu, Moniti ki na Vakaraubuka ena veimacawa. Duidui ni veivanua eda sema mai kina ena Mai TV se Facebook, na veiyasana se itikotiko e Viti se mai vanua tani, ni sa kidavaki kece ena yaca ni bula ka talei ko Jisu Karisito. E dua tiko na aua eda vakavinavinakataka ni sa vakadonui mai vei iratou na ivakalesilesi liu ni Mai TV, mai vua na kena CEO, Mrs Rachel Vulaono, Director Mr Stanley Simpson, vata kei na italatala qase Atunaisa Vulaono ka qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, me dolavi raraba vei keda meda veimasulaki kina. Leqa beka vakavuvale, vaqaqara cakacaka, se o namaka tiko beka na vakadonui ni nomu ivola kerekere, tauvimate, sasaga ni vuli torocake, se gagadre cava ga. Ni da sa sureti meda qiri mai na naba ni talevoni na 3275136, se text mai ena 9072117, ka keitou sa tu vakarau na dauniveiqaravi meda na masulaka vata ena vakabauta. Na yaca kaukauwa ka mana i Jisu sa vakilai oti ni sa cakacaka mana tiko ki na veivuvale, vaka tale ga kina ki na veibula yadudua, ka sa vakadeitaka ni sa iwali dina sara ni noda veileqa kece ga ko koya. Sa veikidavaki raraba saka tale tiko ga yani ki na ulu ni veiliutaki ni noda vanua lomani o Viti, ki na vanua. Vakabula ka vakayadra saka tale tiko ga yani ena yaca i Jisu, ki na matanitu e tolu vakavanua kei na kena veiliutaki. Vei kemuni na turaga bale, na marama bale, ko ni sa lumuti, ko ni digitaki mo ni veiliutaki kina. Na yasana saka e 14 ni noda vanua sa kidavaki tiko ena nomuni bula na veiliutaki kece ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinakataki tale ga ni da veikidavaki na veiyavusa, veikorokoro, na veimataqali, na veitikina e 195, na veikorokoro e 1193, kei na veiyavusa na 300 na yatu yanuyanu eda kovuti kece kina. Vakavinavinakataki na mataka nikua ni da sema tiko mai, da veivakabulataki, vakayadra tiko na yaca i Jisu. Ni da sema tiko mai ki na porokaramu sa kilai levu namaki oqo na Miracles Do Happen, ka da dau veimasulaki tiko kina. Sega ni guilecavi na veitacini vaka i Karisito, vakabula vakayadra tiko yani vei kemuni kece sara na qase levu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito e Viti, Rotuma, vaka tale ga kina na veivanua tani. Vei kemuni saka na qase levu ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Vei kemuni saka na bisopi se na archbishop ni ekelesia, na lotu i Kavitu. Vei kemuni na kena qase levu kei na nomuni veimatavuvale. Vinaka vakalevu na dau veitokoni, veitokani mai ena vukudra saka na veiliutaki na loma ni soqosoqo lotu na New Methodist Christian Fellowship. Bula ni qase levu vata kei Radini qase levu. Sa veikidavaki raraba tiko yani, vakabula vakayadra tiko yani ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vaka tale ga kina na veitacini vakapenitiko. Vei kemuni na qase levu ni CMFI, na italatala qase Kurulo, na italatala qase Cakau ena Assemblies of God, na italatala qase ena CMF na All Nation ena mataka nikua. Vaka tale ga kina na bula italatala qase Kolinisau ena Kingdom Ministry. So tale na isoqosoqo lotu vaKarisito au sega tiko ni cavuta na mataka nikua, na Church of God, vaka tale ga kina na Salvation Army na mataka nikua. Sa veikidavaki raraba vakabula tiko yani na yaca ni bula, na yaca ni qaqa, na yaca i Jisu Karisito. Na sega ni guilecavi meda vakabula tale tiko ga ena mataka nikua, vakayadra tiko ki na veiliutaki ni noda matanitu. Ni sa kidavaki saka tiko na nomuni bula na turaga bale na peresitedi ni noda vanua, kei na nomuni matavuvale, kei na nomuni valenivolavola. Vaka saka tale ga kina na turaga bale na Prime Minister, vata kei na nomuni vuvale, na nomuni valenivolavola. Vinaka vakalevu na veiqaravi. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai na veigauna vakaoqo, se ni qai sarava vakamalua. Ni sa kidavaki tiko na nomuni bula ena yaca i Jisu. Vaka tale ga kina vei kemuni na 12 na ministers kei na kena ivukevuke e ciwa, assistant ministers. Kidavaki na nomuni bula kei na nomuni matavuvale. Vaka saka tale ga kina na nomuni valenivolavola ni veiqaravi ena yaca talei, na yaca mana, na yaca i Jisu Karisito. Vakabula tale tiko ga yani, vakayadra tiko yani vei kemuni na 21 na permanent secretary ni veitabana vakamatanitu kece. Kidavaki na nomuni bula, na nomuni matavuvale, kei na nomuni valenivolavola, na vanua oni veiliutaki kina, ena yaca i Jisu, ena mataka nikua. Sega ni guilecavi mo ni kidavaki tale ga na mata ni matanitu o Viti, kei na veimatanitu tani, veivanua tani, kei na nomuni matavuvale ni kidavaki tiko ena mataka nikua ena yaca i Jisu. Na veiwekani kece eda sema tiko mai na mataka nikua, na veivanua tani, vakabibi na veivanua taudaku kei Viti. Na vanua levu Amerika, vinaka vakalevu na dau nanamaki mai ki na porokaramu na Miracles Do Happen. Vanua levu Amerika ni sa kidavaki tiko yani ena yaca i Jisu. Vaka tale ga kina na vanua levu Europe raraba, na mataka nikua, Ireland, Scotland, Jamani, mai Varanise, na vanua levu o Lodoni. Ni sa veikidavaki vakabula tiko yani ena gauna e Viti kei na gauna e donumaka mai keri ena mataka nikua ena yaca i Jisu Karisito. Sega ni guilecavi na vanua raraba o Esia, mai na tokalau e loma, na Arapea, mai na vanua levu o Aferika, tokalau e loma, mai na Golan Heights. Vinaka vakalevu na dau namaka mai na Miracles Do Happen na veimataka vakaoqo e Viti kei na gauna ni donumaka mai ena veivanua eso ni sa lai qaravi tavi tu kina. Vakabula, vakayadra tiko yani ena yaca i Jisu Karisito. Kidavaki tale tu ga na yasana levu vaka Australia, New Zealand, Vanuatu, Solomoni, PNG, kei na veiyatu yanuyanu na wasa Pasifika. Ni dau login tale tu ga mai, ni namaka mai na program oqo ni veimasulaki. Vinaka vakalevu na veitokoni. Vinaka vakalevu na veimasulaki ni da dau sema tiko kina ena mataka ni siga tale nikua. Greetings to you all our viewers on Mai TV and Facebook to this Miracles Do Happen program, as we welcome you in the matchless and mighty name of our Lord Jesus Christ. From wherever you are tuning in, be it from the comfort of your living room, in shopping malls, government and private sector offices, in prisons, villages and hospitals, we warmly welcome you in Jesus' name. We are so blessed this morning, and we thank the Holy Spirit for the wisdom and knowledge that allow God's healing power and presence through this program, Miracles Do Happen. Our appreciation goes out to the management of Mai TV, the CEO, Mrs. Rachel Vulaono, the director, Mr. Stanley Simpson, and the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Senior Pastor Atunaisa Vulaono, for approving this 1 hour to be dedicated specifically to prayer. We will not forget to thank the hardworking team here at Mai TV studio in ensuring that you have the opportunity to be heard and be healed in Jesus' name. To start off our program this morning, I have in studio our prayer team, or your prayer team, who will be praying over your prayer request through phone and text received. Talatala Qase Ilami Mali, Talatala Qase Rokomera. Team, welcome to the program in the name of Jesus. So from wherever you are, please join us as we first of all pray over the vanua, and then the government, and not forgetting the different Christian denominations in Fiji before we take calls and text messages. Ni bera ni qai tekivu tiko na noda veimasulaki na mataka nikua, au veikidavaki tale ga ki na vica na matavuvale koya ra kauta mai vakavoleka se ra sauma tiko na program oqo na mataka nikua. Kidavaki tale tiko ga na nodratou bula na mataka nikua. Vakatokai tiko, they are the airtime investors. O ratou na matavuvale oqo ratou sauma sara ga mai na program koya da mai bless-taki tiko kina na mataka nikua. Kena imatai tiko, kidavaki tiko na nodratou bula na matavuvale na Tiko family. Josiah Tiko and family. Vakaitikotiko ga oqo i Viti Levu, i Viti. Kidavaki tiko na nomuni bula, Vuli family mai na UK. Junior and Christian Tagicakibau mai na United Kingdom. Kena ikava na Duva family mai na United Kingdom. Kena ikalima na matavuvale na Tagicaki family mai na United Kingdom. Kena ikaono na Ralakuta family, United Kingdom. Kena ikavitu na Rika family mai na United Kingdom. Vei kemudou na matavuvale, sa vakadewataki tiko yani vakavinavinaka levu. Sa mai vakalouvinakataki tiko na veivanua eso e tatara yani kina na biau livaliva ni veimasulaki na veigauna sa oti me yacova tiko mai na mataka nikua. Vakauasivi na mataka nikua na kena vakadrodroi tiko na kaukauwa ni veimasulaki. Vakavinavinakataki tiko vakalevu na nomuni teitei na yalo savu, na yalo vinaka. Teitei me rawa ni mai saumi tiko na program oqo me da veibulagoci kina na veivanua eso, se wale ga i Viti ki na veiyasai vuravura. Vei keda na turaga, na marama, keda sa vakarorogo tiko mai, sa na tekivu na iwasewase noda, matai ni wasewase noda veimasulaki na mataka ni siga tale nikua. Na tekivu tiko na kena masulaki na vanua, noda matanitu kei na noda isoqosoqo lotu. Rawa ni da sema vata ena mataka ni siga tale nikua. Talatala qase. Turaga Jiova na neimami Kalou, keimami tacake na vakavinavinaka, na vakarokoroko vei kemuni ena siga levu edaidai. Keimami tacake ki na ulunivanua e taka mai kina na neimami vukevuke. Turaga, e kaya ko Pita me keimami lako tale vei cei ni tu ga vei kemuni. Kemuni e nomuni na lomalagi kei na vuravura. Ka kece ga e sinai ka vakatawani kina e nomuni na neimami Kalou. Turaga, keimami dabe e matamuni ena siga levu nikua. Me keimami vakarokoroko vei kemuni, ko i kemuni ko ni kaya na Aisea 40, ko cei e lewe rua kei kemuni, se ko cei me tautauvata kei kemuni, se ko cei tale na Kalou me bose vata kei kemuni. Ko ni vakarautaka na lomalagi na qaqalo ni ligamuni. Ko ni tawana na wasawasa kece ga e vuravura ena qeteqete ni ligamuni. Keimami vakavinavinaka ni keimami qarava e dua na Kalou e bula. Keimami sa cabora kina na neimami vanua. Na matanitu e tolu, na yasana e 14, na 195 na koro, 1193, Turaga, na veikorokoro 195 na tikina. Ena neimami vanua matanitu oqo ko Viti. Keimami sa cabora vei kemuni Tamaqu ena siga levu ni siga edaidai. Keimami masulaka Turaga na yasana e 14, ko Cakaudrove, ko Bua, ko Macuata, na yasana ko Lau, ko Lomaiviti. Keimami sa cabora vei kemuni, masulaka na yasana ko Kadavu, yasana ko Ra, ko Tailevu, ko Rewa, ko Naitasiri, Serua kei Namosi, na yasana ko Nadroga, Navosa. Sega ni guilecava na vanua ko Rotuma se na yasana ko Rotuma kei na yasana tale ga ko Ba. Ena siga levu nikua, 300 vakacaca na yanuyanu ena neimami vanua na noqu Kalou. Keimami sa cabora vei kemuni na cakau, na iqoliqoli, na yamotu, na matasawa na noqu Kalou me cabeta na kena veibuca ka yaco sara ki na kena veitokaitua. Na ivurevure ni wai mai na dela ni vanua na neimami Kalou. Keimami sa masulaka na dela ni qele, na loma ni qele, na kau e vua, na kau e se, o na kau e laukana na noqu Kalou, na kau vuata. Keimami sa cabora na neimami Viti ki na qeteqete ni ligamuni. Keimami cabora na neimami vanua, ira na turaga bale, ira na veiliutaki, ira na turaga iTaukei, ira na turaga ni yavusa, ira na kena veituraga ni mataqali, na kena veiliuliu ni tokatoka, turaga ni koro, na veikorokoro. Keimami sa cabora na noqu Kalou me ra lotu vakayalo ka lotu vakaidina, me saumaki ko Viti, me vakanamata vei kemuni Jiova na neimami Kalou. Nomuni vosa e kaya vei keimami ena Same 127 na tikina e 1: Kevaka e sega ni tara na vale ko Jiova, era na oca wale ko ira sa tara. Kevaka e sega ni vakatawa na koro ko Jiova, sa yadra wale ko koya na ivakatawa. Turaga, keimami sa masulaki Viti, keimami masulaka na kena kawatamata, ke ra sa mai bula na noqu Kalou ena dela ni vanua oqo, me vakarokorokotaki duadua ga na yacamuni ena siga levu nikua. Baleta nomuni vosa e kaya vei keimami ena imatai ni Samuela 2:30: Au na vakarokorokotaki ira ga era sa vakarokorokotaki au, ia ko ira sa beci au, au na beci ira tale ga. Au sa masulaka kina Turaga na neimami vanua, ke dua na ka me cakava na yau oqo, me tekiduru ko Viti, me vakanamata, me vakarokoroko vei kemuni ena siga levu ni siga edaidai. Me masulaka na neimami vanua, neimami veikorokoro, neimami veitikina, neimami veiyasana, me vakarokorokotaki duadua ga kina na yacamuni. Ia na yacamuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. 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 Haleluya. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, keimami tacake vei kemuni noqu Turaga ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu noqu Kalou ni cadra tale na matanisiga. Vinaka vakalevu ni liwa tiko na cagi na neimami Turaga. Vakadeitaka Turaga na mataka ni siga edaidai ni o kemuni na Kalou yalodina. Vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua na neimami Kalou. Keimami sa nanuma na neimami matanitu vei kemuni. Na matanitu e veiliutaki neimami vanua na neimami Kalou. Keimami sa laveta na nona bula Turaga na peresitedi ena mataka ni siga vinaka edaidai. Kei na nona matavuvale na neimami Kalou. E dua ni a digitaka, ni a kaciva Turaga me donuya e dua na gauna vaqo na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na nodra bula na neimami Turaga. Keimami sa cabora vei kemuni nodra itavi na noqu Kalou, nodra bula noqu Turaga ena siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Na veika kece sa caka o ni sa cakava na neimami Kalou. Sa sega ni dua na ka sa caka Turaga o ni sega ni cakava na neimami Kalou. Na ka kece o ni lewa. Na tamata Turaga ni vakaduria na gauna oqo Tamaqu, o ni a ordaintaka Turaga me ganita na draki ni bula keimami lako curuma ena gauna vinaka edaidai. Keimami sa masulaka na nona bula, nona bula ni valenivolavola tale ga vei kemuni Turaga. Na kena liutaki tiko na neimami vanua na neimami Kalou. Ni qai tu vata kei koya Turaga. So beka era vosa muri, so beka era dusi na neimami Kalou. Ena mataka ni siga edaidai Turaga, ni qai ologi koya na nomuni dra neimami Turaga. Ni tokoni koya na noqu Turaga. Ni liutaki koya ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sa cabora nodra bula Turaga na Prime Minister kei na nona matavuvale vei kemuni na neimami Kalou. Vinaka vakalevu nodra bula. Vinaka vakalevu na nomuni veikacivi. Vinaka vakalevu na nomuni veidigitaki na neimami Kalou. Me mai veiliutaki tiko Turaga me donuya e dua na gauna vinaka oqo. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Ni qai tokoni koya Turaga, ni vukei koya na neimami Kalou ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, keimami cabora vei kemuni Turaga. 12 na neimami minisita Turaga. Era veiliutaki ena veitabana. Era Haleluya. Tuvatuva kaya na veitabana na neimami Kalou. Na ka me bula kina, na ka me cici kina na matanitu vinaka oqo. Keimami sa cabora na nodra bula vei kemuni. Tamaqu, o ira tamata ga era gadrevi kemuni. Era gadreva na nomuni kaukauwa na neimami Kalou. Ni qai vakayaco ka ki na nodra bula, na nodra bula ni vuvale. Ena mataka ni siga vinaka edaidai. Na veika era tuvalaka na noqu Turaga. Ni qai vakalougatataka Tamaqu. Ni qai raica, ni qai dikeva Tamaqu. Ni qai vakayaco ka na noqu Kalou cecere. Me kauta mai na vinaka ki na neimami vanua. Ena mataka ni siga vinaka edaidai. Keimami sa cabora vei kemuni Turaga, o ira na assistant ministers e ciwa na neimami Kalou. Sega ni guilecava Tamaqu, member of opposition na neimami Turaga. Sega ni guilecava vei kemuni Turaga, 21 na permanent secretaries. Ena mataka ni siga vinaka edaidai. Nodra cakacaka vata noqu Kalou me kena cicivaki Turaga nomuni matanitu. Na matanitu vinaka oqo o Viti na neimami Turaga. Keimami sa cabora nodra bula. Ni qai tokoni ira. Ni qai vukei ira Tamaqu. Ena mataka ni siga vinaka nikua na neimami Turaga. O neimami Kalou, keimami sa vakanuinui vei kemuni na neimami Turaga. Ena mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga, keimami sega ni guilecava vei kemuni Turaga. Essential services na neimami Turaga. O ira nuitaki tu Turaga, ena kena cici tu Turaga na bula ni matanitu oqo na neimami Kalou. Sa nanuma vei kemuni Turaga na tabacakacaka ni bula. Ena mataka ni siga vinaka edaidai. Nodra bula na vuniwai. Nodra bula na nasi. O ira na dau veiqaravi na tabana ni X-ray. O ira tiko na valenivolavola. O ira na dau tataviraki. O ira na dau caka davodavo. O ira na dau savasava. Turaga, keimami sa nanuma na nodra bula vei kemuni. Ena mataka ni siga edaidai. Lako curumi tiko i vuravura Turaga, dua na gauna dredre. Na kena valuti tiko Turaga na COVID-19. Keimami sa masulaka na nodra bula, na nodra bula ni vuvale. Ni qai tu vata kei ira Turaga. Keimami sa tagutuva Turaga na kena dewa na mate qo vei ira na neimami Kalou. Ni qai wananavu na nodra bula. Vinaka vakalevu na nodra yalodina Turaga. Nodra duri tu na front line na noqu Kalou. Na kena valuti tiko na mate qo, noqu Kalou. Ni qai tu vata kei ira, ni qai maroroi ira. Vinaka vakalevu na nodra bula Turaga. Neimami mataivalu na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na kena veiliutaki. Vaka kina na Navy na noqu Turaga. Na kena na ovisa na neimami Kalou, na Fire Authority na neimami Turaga. O ira na kena veiliutaki, o ira na kena na veimataivolavola Turaga, o ira na kena mataivalu na noqu Kalou. Keimami sa cabora na nodra bula vei kemuni ena mataka ni siga edaidai. Turaga, ni qai maroroi ira na nomuni dra ena mataka ni siga vinaka. Nomuni ilumu na noqu Kalou me tu vata kei ira ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na sau ni masu ena mataka ni siga vinaka edaidai. O Turaga, keimami cabora ni vakavinavinaka Turaga. Sega tale na yaca tani. Ena yacamuni duadua ga Jisu, keimami soro kei vakabula dina e dua bau ga. Amen. Amen. Turaga, keimami veivuke masu tiko na mataka nikua. Ni keimami cabora tale tu ga yani vei kemuni na isoqosoqo lotu vaKarisito kece ena neimami vanua. Vaka tale ga kina mai vanua tani. Keimami cabora vei kemuni na isoqosoqo lotu. Keimami cabora vei kemuni na veiliutaki na loma ni soqosoqo lotu vaKarisito kece Turaga na mataka nikua. Cabori saka tiko vei kemuni na bula ni veiliutaki ena veisoqosoqo lotu vaKarisito. Nodra bula na qase levu, na talatala qase, na italatala. Nodra bula na ivakatawa, na tuirara, na veiwasewase Turaga. O Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga tale nikua. Cabori tale ga kina vaka kina Turaga na neimami gagadre. Ni keimami qaravi kemuni na Kalou yalo. Keimami vakararavitaka vei kemuni na neimami bula. Me rawa ni keimami raici kemuni tiko na Kalou yalo, na kena ivalavala e dodonu me keimami vakaivalavalataki keimami kina, me keimami bulataka kina na matanitu vakalou ena dela ni vuravura ko ni biuti keimami kina. Vinaka vakalevu na dina, na rarama ni nomuni vosa, ni o kemuni na rarama kei vuravura. Ke dua ena sala vata kei kemuni ena sega ni lako ena butobuto. Ena tu ga vua na rarama ni bula. Vinaka vakalevu Turaga, keimami qai nanuma na isoqosoqo lotu vaKarisito. Na veicakacaka levu ni veivakararamataki vakayalo sa tomani tiko mai na vica na yabaki sa oti Turaga. Me yacova tiko mai na mataka nikua Turaga, keimami sa vakararavitaka vei kemuni. Ni yaloma Turaga ni qai ceguva vou na mataka nikua na nodra bula era sa veiliutaki tu. Na tabana levu, na lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na lotu Katolika, na Ekelesia Turaga na mataka nikua. Masulaki na nodra bula na lotu Kavitu na mataka nikua, na Assemblies of God Turaga, na Christian Mission Fellowship International Turaga na mataka nikua, na All Nation Church of God, o Salvation Army Turaga. Na veitabana tale eso keimami cavuta tiko vei kemuni na isoqosoqo lotu vaKarisito na mataka nikua Turaga. Sega ni cavuti kece vakadua vei kemuni. Ia Turaga, keimami nanuma vei kemuni, keimami masu ni qai vakaiyaragitaki ira vou Turaga. Vinaka vakalevu ni vakatavulici ira vou na mataka nikua Turaga. O keimami kila ni ra bula tiko e vuravura, e kaya na nomuni vosa, ni nomuni tikotiko lomalagi, nomuni butubutu vuravura. Koya keimami bula voli kina Turaga. Tao na neimami rai, kaya tiko na nomuni vosa, o ni kaya na Joni 16:33. In this world you will have trouble, but you must take heart that I have overcome the world. Kemuni duadua ga, o ni sa vakamalumalumutaka oti na veika keimami tao tavutu kina na vuravura oqo. Keimami nanuma kina na cakacaka savasava ni lomamuni. Vinaka vakalevu Turaga ni qai vakalevutaka vei ira na nomuni lumuti. O ni sa lumuti ira na veisoqosoqo lotu vaKarisito kece Turaga. Na vakaikuritaki ni nodra bula vakayalo, na nodra nodra totori mai vei kemuni, nodra vulica mai vei kemuni Turaga na Yalo Tabu. Na nodra vakaliuci kemuni na siga kei na bogi me duatani Turaga. Me levu na ka era vulica mai vei kemuni. Me levu tale na ka era vakadewataka ena vukumuni. Me na kune kina na veisau, keimami tagica voli na neimami vanua o Viti. Keimami raica na veivalavala butobuto e caudre, e basika na keimami maliwa vakaitikotiko, Turaga, na veitauni, na veikorokoro, na veisaqata ni bula, Turaga. Kemuni raica tiko na Kalou na siga kei na bogi. Neimami veimatavuvale, levu na veitawasei, levu na veicudruvi. Sa basika na keimami maliwa, Turaga. Keimami sa nanuma vei kemuni. O, vinaka vakalevu, Turaga. Mo ni kauti ira na Isireli ena dua na gauna balavu ena loma ni vanua liwa. Rauti keimami vinaka na management ya, Turaga. Keimami tagici kemuni me ra vakaiyaragitaki o ira ko ni sa lumuti ira me ra vakaveiliutaki, Turaga. Wili kina na New Methodist Christian Fellowship. Keimami sa cabora tiko vei kemuni na nodra bula na qase levu, na radini qase levu. Vinaka vakalevu, Turaga. Nodra bula na italatala qase, na italatala. Veiyasai Viti, veiyasai vuravura, na vanua era sa veiqaravi kina. Me ra tamata kaukauwa, Turaga, mo ni ceguvi ira vou ena mataka ni siga talei nikua. Na kedra, na medra. O, vinaka vakalevu, me dina, Turaga, na nomuni vosa kei na kedra maliwa ko ni sa kacivi ira. Me ra vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nomuni yalododonu. Ena qai vakaikuritaki vei ira na veika kece ga oqo, Turaga. Vinaka vakalevu na yalo vinaka, vinaka vakalevu, Turaga. Na yalo ni dauveivosoti, na yalo ni vakasaqaqara, Turaga. Me suka na yalo me ra suka vei kemuni. So na itavi sa tuvanaki tu. So na vatavata era lako, Turaga, na veisoqosoqo lotu vaKarisito na gauna sara ga oqo, Turaga. Keimami cabora vei kemuni na ituvatuva ya na mataka nikua, Turaga. Ni qai ceguva, Turaga. Me na lako na nomuni kaukauwa, me na vakatakilai na saqata kece ga ni neimami bula. Ni kemuni ko ni sa tiko vata kei keimami. Vinaka vakalevu, Turaga, ke na sega ni tara na vale ko Jiova, era na oca wale ira na kena matai, ke na sega ni yadrava na koro o Jiova, era na yadra wale ira na kena ivakatawa. Keimami sa nuinui vei kemuni, Turaga, ena mataka ni siga talei, na veiliutaki vinaka keimami kerea vei kemuni, na ituvatuva vinaka keimami sa vakadeitaka vei kemuni. Vinaka vakalevu, Turaga, na isoqosoqo lotu na mataka nikua. Vinaka vakalevu na isau ni masu. Vinaka vakalevu na nomuni veivakavoui na mataka nikua, Turaga. Me laveti, me rokovi, me vosa vinakataki ga na yacamuni. Keimami masu ena yacamuni Jisu, na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni, emeni, emeni. Vakabula raraba tale tiko yani vei keda na mataka nikua, sa dola tiko vei keda na qiri, rawa ni da qiri tiko mai, sa rawa tale ga ni da text tiko mai. Ena mataka nikua na naba ni talevoni tiko ga ni da rawa ni qiri mai kina, 3275136, se text mai ki na 9072117, sa keitou tu vakarau meda na veimasulaki na veiqaravi ena mataka ni siga talei. Bera ni tomani tiko na noda veimasulaki na mataka nikua, kila sa tiko e vica na text, na kerekere sa tiko. Au vakaruataka tale na mataka nikua, noda mai tiko na mataka nikua na program oqo na Miracles Do Happen. Lewe vitu na matavuvale, dua e Viti ka vitu ka lewe ono mai vanua tani, mai Igiladi. Josiah Tiko and family, Viti. O ratou oqo, o ratou sauma tiko na aua vinaka oqo. Vuli family mai na United Kingdom, Juni and Kristen Tagicakibau na United Kingdom. Naduva family mai na vanua levu tale ga o London, United Kingdom. Tagicakibau family na United Kingdom. Ralakuta family mai na United Kingdom. Kei na Rika family mai na United Kingdom tale ga. Da vakavinavinakataka ni da vakavinavinakataka tiko na bula oqo, rawa ni da sema tiko kina na mataka ni siga talei nikua. Sa dolavi tiko vei keda na text, talatala qase Mali. E rua tiko ga na kerekere mai dolavi tiko kina na mataka nikua, na kerekere nei Wati, e vakaitikotiko ga na Dawa. Kerea tiko mai o Wati de rawa ni masulaki, e malumalumu tiko na yagona. Kerea tale ga o koya rawa ni masulaki na nona bula vakayalo vata kei na nona matavuvale. Kena ikarua tiko ga vei kedatou na mataka nikua, na bula nei Filimoni Levaci. E kerekere sara tiko mai o koya na Queensland, mai Queensland, Central Queensland. Sa scan oti na noa, e tauvi koya tiko na prostate cancer, sa waraka tiko ga na macala se cava na nodratou ituvatuva na vuniwai na veiqaravi e tarava. Rua tiko na text, kerea me datou masulaka mada ga na mataka nikua. Haleluya. Turaga Jiova na neimami Kalou. Haleluya. Keimami tacake vei kemuni na neimami Kalou ena mataka ni siga edaidai, keimami cabora Turaga na rua na gagadre ena mataka ni siga nikua, na bula nei Wati, na nona gagadre mai na Dawa ena mataka vinaka nikua. Keimami sa masu Turaga ka kerea na nomuni cakacaka mana ena mataka ni siga nikua. Na vanua e dabe kina, na vanua e tiko kina, na loma ni vale ya na noqu Kalou. O ni kila Turaga na mataka ni siga edaidai. Nanamaki mai Turaga na yalo ni vakabauta ya na noqu Kalou, o ni na toso kina ena mataka ni siga nikua. Au cavuivuvutaka na yalo ni tauvimate. You spirit of infirmity, we nullify your power In the mighty and the matchless name of Jesus. Turaga, kerea na bula, kerea na cakacaka mana ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu ni na vakayaco ka ena sereki na noqu Kalou na ivesu, Turaga, ni tauvimate. Taluva laivi na sinucodo na noqu Kalou ena mataka nikua. Masulaka tale ga kina na nomuni tamata, Turaga, mai na Central Queensland na noqu Kalou. Waraka tiko na noqu Kalou na macala ni veiqaravi vakavuniwai. Keimami sa kaciva na yacamuni Jiova Rafa ena mataka vinaka ni siga nikua, na prostate cancer. O iko yalo ni cancer, vagalala tani ena yaca i Jisu ena mataka vinaka nikua. Keimami sereka na dra, na dra talei ni Luve ni Lami ka liviraki mai Kalivari, mai drau ni uluna ki na qeteqete ni yavana. Me curuma na nona system taucoko na noqu Kalou. Me vakila ko koya na cakacaka mana i Jiova, na qaqalo ni liga mana i Jiova ni veivakabulai ena mataka ni siga nikua. O Turaga, keimami vakabauta ni nomuni vosa e se bera vakadua ni lekaleka na ligamuni me dodo me ia na veivakabulai, ka sega ni didivara na daligamuni ena mataka ni siga nikua. Sa masulaka na nona bula nomuni tamata. Ena idavodavo, Turaga, e sega ni davodavo ni tauvimate, e idavodavo ni bula ena mataka ni siga nikua, me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Ia na yacamuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Jisu. Talatala qase, na bula nei Elisapeci e mosi tiko na dibina vata kei na dakuna. Vaka tale ga kina na kerekere nei Waisake. E tauvimate tiko, malumalumu tiko vakalevu na yagona baleta ni sega ni kana, sega ni taleitaka tiko koya me kana vakavinaka. Tou taura toka na text ya, sa tiko tale vei ga na wekada na talevoni. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord, ni bula vinaka. Hallelujah. Sa na tou tomana mada ga na kerekere e rua nei Elisapeci vata kei Waisake na mataka nikua, talatala qase. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi. Jisu. Keimami tacake tale vei kemuni na neimami Turaga. Na Kalou dau veivakabulai, na Kalou dau cakacaka mana. Hallelujah. Sega ni dua na ka e se bau dredre. Sa dina. Mataka nikua na neimami Kalou. Ni sa cabora vei kemuni Turaga. Jisu. Na bula i Rachel noqu Turaga. Jisu. Ena mataka ni siga vinaka. Jisu. Vaka kina na bula i Waisake na neimami Kalou. Jisu. Ena mataka ni siga vinaka. Praise the Lord. Vuku ni tauvimate na neimami Turaga. Oh. Jisu. Na mosi Turaga, na mosi noqu Kalou, na tauvimate noqu Kalou. Jisu. Na sega ni via kana noqu Turaga. Ena mataka ni siga vinaka. Hallelujah. Na dibina noqu Turaga. Jisu. Hallelujah. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Au sa masulaka na nodrau bula vei kemuni. Yes, Lord. Vinaka vakalevu na nodrau vakabauta Turaga. Rau kina me rau text mai na mataka ni siga vinaka. Noqu Turaga, me vaka sara na levolo ni vakabauta ya. Jisu. Ni qai cakacaka yaco kina noqu Turaga. Io, Turaga. Ena mataka ni siga nidai. Praise your name. Vinaka vakalevu na nomuni vosa tukuna Turaga. Jisu. Na kemuni mawe ni kuita noqu Kalou. Hallelujah. Keimami vakabulai kina. Io, vinaka. Noqu Kalou, me vaka sara na levolo ni nodrau vakabauta. Jisu. Ni qai sotava, ni qai sereka na bula ya. Praise. Ena mataka ni siga vinaka nidai. Tamaqu, keimami sa kaciva na bula. Jisu. Keimami sa kaciva na veisereki. Jisu. Turaga, kevaka tu beka na vosa muri. Oh. So beka e sova na kedrau yaqona Turaga. Jisu. Mataka ni siga nidai. Tamaqu, keimami sa tusaqata, cavuraka na kaukauwa mana ni yacamuni. Hallelujah. Vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai kei na veisereki. Jisu. Jisu, neimami isoro kei iVakabula. Amen. Amen. Jisu. Amen. Dua tale beka na text, sa tiko na bula nei Kelera Diwea. Tauvi koya tiko na cancer ni kato ni gone. Amen. Kena ikarua beka ga na kere veivuke tiko, me veivuke na Kalou ena vuku ni kena caka na High Court order. Baleta na maroroi ni nodratou vale, nodratou vale. Neitou vale e Viti. Tou na masulaka rawa e rua tale ga na text sa tiko na mataka nikua. Turaga, vinaka vakalevu na bula nei Kelera Dewa na mataka nikua. Tauvi koya na cancer ni kato ni gone, vaka tale ga kina na kena ikarua ni text vei ena mataka nikua na kena kere veivuke tiko Turaga na nomuni kaukauwa ena vuku ni High Court order. Ena kena maroroi na nodratou itikotiko se na nodratou vale e Viti. O, vinaka vakalevu Turaga, ko ni veivakadeitaki tiko na mataka nikua ni kemuni duadua ga ko ni kila na nomuni tuvatuva vinaka me baleti keimami. O, vinaka vakalevu na nomuni tuvatuva me keimami vinaka, me keimami kakua ni keimami ca. Keimami sa masu kina na mataka nikua, keimami sa tusaqata, sa vauca na yalo ni tauvimate, na yalo ni cancer. O, ni kato ni gone, na bula nei Kelera na mataka nikua Turaga. Na yagona Turaga e vale ni Kalou e tiko kina na Yalo Tabu ni Kalou. Mai na buradelana i cake ki na qeteqete ni yavana i ra, keitou sa vauca na yalo ni cancer ka vakaroti iko mo biuta na bula nei Kelera. O, na kato ni gone ya Turaga sa vakasavasavataki vou ena mataka nikua ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu tale ga Turaga na kere veivuke ena vuku ni High Court order Turaga, na kena maroroi na nodratou itikotiko. Sega sara ni dua na ka dredre vei kemuni. Na veika kece ga me keimami veivakatakila vei kemuni ena kerekere, na masu, kei na cikecike, kei na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu Turaga na kena maroroi na itikotiko ya ni keimami cabora tiko vei kemuni ena mataka nikua. Vinaka vakalevu na isau ni masu, na nomuni veivakabulai, na nomuni veisotavi. Keitou masu ena yacamuni Jisu, a iVakabula dina duadua ga. Emeni. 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 Tiko tale ga e rua na kerekere na mataka nikua. Kena imatai tiko ga na ilavo nei Semisi na mataka nikua. Waraka tiko na kena process mai na High Court. Kena ikarua, na veilewai nei watiqu, Vula mai qo e Taveuni. Kena ibalebale mataka nikua turaga tawaqase keitou sa masulaka rawa mada ga na rua na rua. Amen. Praise the Lord. Jiova na neimami Kalou, keimami sa masulaka Turaga na gagadre nei Semisi, ka na nona gagadre na nona ka vakailavo. Mai na High Court Turaga keimami sa cabora vei kemuni. Ena siga levu ni siga edaidai. Kemuni se bera vakadua ni lekaleka na ligamuni, sega tale ga ni dua na ka e dredre vei kemuni. Keitou sa masu na nomuni tamata, keitou sa sereka Turaga na nomuni dra na noqu Kalou. Me dolava na katuba, baleta e kaya na dina ni nomuni vosa, ni ko ni sa dolava o cei na tamata me na sogota rawa. Ia ni ko ni sa sogota o cei na tamata me na dolava rawa. Keimami sa kaciva na qaqalo ni liga mana i Jiova. Ka kaya na dina ni nomuni vosa ni se bera ni lekaleka, ena dolava na noqu Kalou na veika ratou gadreva, ratou tagicaka ena siga levu ni siga edaidai. Turaga, na ikarua ni ulutaga ena siga levu ni siga nikua Turaga, keitou sa masulaka na noqu Kalou ka ciqoma na nomuni veivuke Turaga ena siga levu ni siga edaidai. Ni vakayaco ka na noqu Kalou ena gagadre, ena ituvatuva na noqu Kalou, na bula ni matavuvale, na veika vakailavo, na veika ni sasaga na noqu Kalou. Ni yalololoma, ni takoso, ni qai vesuka na noqu Kalou na veiyalo cala kece ga ka tagutuva na kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Me caka Turaga na lomamuni ena siga levu ni siga edaidai. Turaga, kemuni na sala ni sega na sala, kemuni na katuba ni sega na katuba. Ni yalololoma na noqu Kalou, ni cavu ivuvutaka na yalo ni vakalatilati kei na vakatatao. Me ciqomi Turaga na isau ni masu ena siga levu ni siga edaidai. Silitaki na vuvale e rua oqo ena nomuni dra, me vakarokorokotaki kina na yacamuni. Ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Aleluya. Tou sa na toro tale tiko mada ga dua na qiri na mataka nikua. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord. Ni bula vinaka. Mai, ni bula vinaka. Io. Bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Emeni. Kerea ga meu masulaki. Emeni. Kerea meu masulaki na itukuni vakavuravura. Emeni. Masulaki tale na mata sili na batabata. Emeni. Emeni. Vei koya beka ga ya? Praise the Lord. Koya beka ga ya? Mai. Praise the Lord. Kere meu masulaki beka ga ya, talatala qase, qai, emeni. Qai semaki tiko ga ena kerekere nei Joe na mataka nikua mai Vatuwaqa, e mosi tale tiko ga na yavana kei na veika e sa vakalusia ena nona gunugunu yaqona wavoki ena mataka nikua. Talatala qase. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, keimami cabora na nona bula na nomuni tamata e qiri tiko mai na mataka ni siga vinaka edaidai. Keimami sa cabora Turaga na duru na ruarua noqu Kalou. Vuku beka ni batabata, so beka na mavoa makawa, so tale beka na mate noqu Kalou ko keimami sega ni kila, o ni kila na Tamai keimami ena mataka ni siga edaidai. Kemuni o ni kila na nave, o ni kila na sui, o ni kila na lewe. E sega ni dua na ka e vunitaki rawa e matamuni. Keimami sa cabora na nona bula vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, dua na vakabauta me qiri mai na mataka ni siga. Tamaqu ni qai sotava na nona bula. Turaga keimami sa tusaqata na mosi na noqu Turaga ena duru na ruarua ena mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga ni qai cavuivuvutaka na neimami Kalou. Keimami sa tusaqata, keimami tagutuva ena kaukauwa mana ni yacamuni. Vinaka vakalevu na nomuni dra ena vui kina na bula ya Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni dra ena tatara yani na vanua e mosi na neimami Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni dra Turaga ena curuma na nave na sui ena mataka ni siga vinaka edaidai. Me vakila kina Turaga ni o kemuni o ni bula e kauta donu mai vei kemuni ena nona leqa ena mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga keimami sa sereka Turaga na bula. Sereki na vakacegu ena nona bula ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sega ni guilecava na nona bula o Joe mai Vatuwaqa ena mataka ni siga vinaka edaidai Tamaqu. Na bula ni vakasabusabu ena mataka ni siga vinaka edaidai Turaga. Vakayagataki tiko na iyau noqu Kalou, donu me bula kina na vuvale. Voli tale tiko kina na yaqona neimami Kalou. E so na ka Tamaqu e sega ni donu e matamuni ena mataka ni siga nikua. Keimami sa cabora na nona bula. Turaga vinaka vakalevu na yalomatua. Turaga ni vosa Turaga. O koya gadreva na vuku me kerea vei kemuni. Keimami sa kerea na vuku ena mataka ni siga nikua. Kina nona bula, na bula ni vuvale. Kauta laivi Turaga na veilasa ko sega ni vaka na lomamuni. Na yalo ni gadreva na gunu yaqona. Na yalo ni gadreva na vakatavako. Na yalo ni gadreva Tamaqu na vakailawalawa. Ena mataka ni siga nikua Turaga, au sa tusaqata, au tagutuva ena kaukauwa mana ni yacamuni. Turaga nikua Tamaqu, nikua dua na ilakolako vou ni nona bula. bula kei na nona bula ni vuvale. Hallelujah. Eratou na vakila, eratou na sarava, Turaga, dua na ilakolako vou eratou sa na lakova ena siga vinaka edaidai. Ni qai veiliutaki na Kalou na Yalo Tabu. Na nona bula, bula ni vuvale, mataka ni siga vinaka nikua. Keimami cabora na qaqa ni masu vua ni vakabauta. Sega na yaca tani, yacamuni ga Jisu, na isoro kei vakabula dina e dua bau ga. Emeni. Emeni, Jisu. Kerekere tiko beka ga mai na dua na kerekere tiko qo, dredre keitou sotava tiko baleta na nodratou bula ni matavuvale. Kena ikarua beka ga na bula nei Solomoni mai Levukaigau, tauvi ciqoca tiko. Tou na masulaka rawa na rua na mataka nikua. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka nikua. Na matavuvale na mataka nikua sotava tiko na dredre ni nodratou bula ni matavuvale. O Turaga, vinaka vakalevu na mataka nikua, keimami sa vakadeitaka na nomuni Yalo Tabu. Ko ni tala mai me mai tiko vata kei keimami, me vakarawarawataka na neimami bula na veisiga. Keimami na kune vakacegu kina, keimami na rawa ni cakava kina na ka e vinaka e vakarokorokotaki na yacamuni, ena kauta mai vei keimami na marau. Ena mataka nikua ni sotavi tiko na dredre e loma ni matavuvale ya, keitou sa mai cabora ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. O, me sa tusaqati na veiyalo butobuto kece mai vakalatilati ena loma ni vale ya. Sega ni kune rawa na vakacegu, sega ni kune rawa na marau. Iko na yalo butobuto, na yalo ni vuravura, yalo ni veicudruvi, lako tani, biuta na matavuvale ya ena mataka nikua ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veisotavi. Na vanua eratou dau vakasoqoni vata kina, na vanua eratou dau masu kina. Kevaka e sega, me tiko na Kalou, na nomuni Yalo Tabu me sa tuberi iratou nikua me lako yani. Me na vakavurea na veika e vaka na lomamuni eratou na kune ka vinaka kina. Ena mataka nikua, ke ratou sega ni dau lotu, mataka nikua Turaga, na nomuni veivakayarayarataki na Yalo Tabu ena kauti iratou me ratou lai cuva, me ratou masu, me ratou masuti kemuni. Neimami vurevure, neimami vinaka e vu duadua mai vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vakabulai na loma ni matavuvale. Sa yaco edaidai, e vakarokorokotaki sara ga kina na yacamuni. Turaga, masulaki tale ga na bula nei Solomoni mai Lavukaigau. Ena mataka nikua, tauvi koya tiko na cegu oca Turaga. O na mate ni cegu oca Turaga, na mataka nikua Turaga, keimami sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu, sa vauca na yalo ni tauvimate. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu, keitou sa vakarau tiko na yalo ni tauvimate. Biuta na yago i Solomoni, na yalo ni cegu oca. Rusa laivi, lako tani ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakabulai. Vinaka vakalevu na nomuni veisotavi na matavuvale ya. Keitou masu ena yacamuni Jisu, na iVakabula dina duadua ga. Emeni. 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 Bula nei Luisa. E tauvi koya tiko na guiguileca, ka vaka me sa dau sega ni kila na ka e cakava. Kena ikarua ga ni text e tarava tiko na bula nei Tevita e Nadi, tauvi cegu leka tale tiko ga na mataka nikua. Talatala qase, tou masulaka mada ga na rua. Aleluya. Turaga Jiova na neimami Kalou, keimami sa masulaka na ulutaga e rua. Emeni. Ena mataka vinaka ni siga edaidai, na bula ni guiguileca. Keimami sa cabora vei kemuni Turaga. Turaga ni tara na nona qavokavoka na aua vinaka sara ga. Tou sa masulaka na noqu Kalou na vanua e dabe kina. Na ivakarau ni nona vakasama na noqu Kalou na mona. Sa cavuraki Turaga na yalo ni guiguileca. Lako tani ko iko ena yaca i Jisu. Ena siga levu ni siga edaidai. Turaga, au sa masulaka ka kerea, sereka vei koya na vuku. Vakataudeitaka Turaga na nona vakasama, na mata ni yalona, na matana na noqu Kalou. Ni vakadeitaki koya Turaga. Oi kemuni na noqu Kalou, o ni rawata na ka kece ga, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Turaga, nomuni vosa e kaya vei keimami, na rerevaki Jiova sa vu ni vuku. Turaga, ni qai vakasinaita ki na nona bula, ki na nona matavuvale, vei iratou kece vakalewe ni matavuvale. Na yalo ni rerevaki Jiova, baleta me vakataudeitaki kina na vakasama. Yalo ni guiguileca na noqu Kalou. Lako tani ena yaca i Jisu, sereka na vuku, sereka na vakataudeitaki ni vakasama. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Masulaka tale ga na bula nei Tevita mai Nadi. Ena mataka ni siga nikua. Na bula ni cegu leka na noqu Kalou. Turaga ni tatara Turaga ki na nona davuibuco. Na lungs na noqu Kalou, na mataka ni siga edaidai. Na vei system kece ka via tarova, ka via sogota tiko na nona icegu. Sa masu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. We arrest the spirit of infirmity in the mighty name of Jesus. O iko sa vesuki, o iko sa vakacalai na nomu inaki, o iko sa tagutuvi ka cavuivuvutaki mai na bula ya ena siga levu ni siga edaidai. Lako tani ki na tikina e sega ni vaka na loma ni Kalou ena siga levu ni siga edaidai. Lako ki na ikalavu, lako ki eli, lako ki na bukawaqa. O vakamai ka vakasequruquru kina. O iko mate ni cegu oca, sereka na bula, vakavinakataki na nona icegu na noqu Kalou. Ena marautaki na bula ya ena siga levu nikua. Ena vakila na icegu vou. Ni liwavi koya na cagi vakacevaruru ni Yalomuni na Yalo Tabu. Ena siga levu ni siga edaidai. Keitou sa ciqoma ena vakabauta. Me rau ciqoma tale ga ena vakabauta na qaqa ni masu e vakadewataki yani. E rau ciqoma na noqu Kalou na bula vinaka. Vakarokorokotaki kina na yacamuni. Jisu na iVakabula. Emeni. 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 Levu sara na ka e veivakatataotaki na neirau sasaga ni matavuvale. Qo na kerekere tarava. Keirau kerea tale tu ga me keirau vakaluveni. Koya tarava, Na bula nei Veremo mai Ba, e veilewaitaka tu ga nikua. Ni tauri tiko na rua ya, au tou kidavaka tale mada ga dua na qiri sa tiko. Praise the Lord. Amen. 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 Au a kerea saka tiko e dua saka ga na bose, a vosa me vakayacori. Eratou bose kina na law chamber, vata kei na labour ministry. Ko na bose saka, sa me balavu saka tiko, e 5 saka ni macawa qo noqu waraka toka. Au kerea saka mo qai masu saka tale tiko na bose ya mo sa vakayacori, e dua saka vakataotaka tiko. E tiko saka na ivalenibula qo, qo me balavu saka tiko na bose qo. Au sa kerea saka mo qai keni saka tale ni muri. Sa oti na bose. Ia, na noqu kerekere. Amen. Praise the Lord. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, vinaka vakalevu na nona bula na nomuni tamata. Yes. Qiri tiko mai Turaga na mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga, au sa cabora na nona bula vei kemuni. Turaga, nanamaki tiko beka Turaga e dua na ka e vakayacori e dua na bose na mataka ni siga vinaka edaidai. Qai sa taura tiko e dua na gauna noqu Kalou. Me ratou bose beka na lawyer, me ratou bose na labour. Ena mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga noqu Kalou, kemuni na dau vakayaco ka. Na katuba ni dolava Turaga, sega ni dua na tamata e rawa ni. Na ka o sega ni sa nakita ena yaco ena mataka ni siga vinaka edaidai. Au sa masulaka na nona bula vei kemuni. Dua beka e tiko i valenibula. Vakavuna tiko Tamaqu kena tao tiko na bose qo. Ena mataka ni siga edaidai Tamaqu. Au sa masu ena kaukaua ni yacamuni Jisu. Kemuni na vakayaco ka kei na nona kisi na neimami Kalou cecere. Dina Tamaqu sa dreki tiko mai loma ni vica na macawa. Ia noqu Kalou, e sega ni dua na ka se bera vei kemuni. Lasarusa Turaga, va na siga loma ni bulabula se bera ga ni bera. Ia Turaga, nona kisi noqu Kalou se lima na macawa. Turaga, se bera ga ni bera. Au sa cabora vei kemuni na mataka ni siga vinaka edaidai. Ni qai vakayaco ka ki na nona bula Turaga. Na matabose ya noqu Kalou ena favour-taka na nona bula Turaga. Ena mataka ni siga vinaka edaidai. Tamaqu keimami sa ciqoma. Positive outcome, positive result Turaga ena kaukaua ni yacamuni. Vinaka vakalevu ni solia vua na vakacegu ena mataka ni siga vinaka edaidai Tamaqu. Kemuni sa take care-taka Turaga na nona bisinisi ena mataka ni siga vinaka ni Turaga. Sa guilecava tale ga Tamaqu ira na text tiko mai. Rau veiwatini Tamaqu. So beka na vakalatilati e yaco tiko. Rau veivakaluveni tale ga na mataka ni siga vinaka. E dau tu na vosa muri na neimami Kalou. So na yalo ca na noqu Turaga. Ena mataka ni siga vinaka edaidai Tamaqu. Turaga keimami sa tusaqata ena mataka ni siga edaidai Turaga. O na noqu Kalou, ni vakasavasavataka na kato ni gone. Ena mataka ni siga vinaka edaidai Turaga. So beka na ka e vakalatilati tiko kina. Ia Turaga keimami sa kaciva na yacamuni Jisu. Na yaca ni bula, na yaca ni veisereki ena mataka ni siga edaidai. Tamaqu, vinaka vakalevu. Ni na rogoca na nodrau qaqa ni masu na mataka ni siga nikua. Ni na vakayaco ka ki na kete Turaga. Ni na vakayaco ka ki na kato ni gone. Ena siga vinaka edaidai Tamaqu. Turaga me rau na ciqoma na veika e rau vakabauta na noqu Kalou. Ena mataka ni siga edaidai. Sa guilecava tale na nona bula nomuni tamata vata qo Turaga. Mai Ba noqu Kalou ena mataka ni siga edaidai Turaga. Na veika e lako curuma tiko noqu Turaga. Veilewai noqu Kalou ena mataka ni siga edaidai Tamaqu. Ni qai tu vata kei koya noqu Kalou. Ena mataka ni siga edaidai. Turaga ni valu ena vukuna. Ni duri ena vukuna. Ni tubera na ligana noqu Kalou. Me kila kina Turaga ni bula tiko e dua na Kalou. Ena mataka ni siga vinaka. Keimami sa ciqoma Turaga. Keimami sa ciqoma noqu Kalou ena vakabauta. Keimami sa ciqoma Turaga ena vakabauti kemuni Jisu. Ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na qaqa ni masu. Vinaka vakalevu na sau ni masu. Jisu neitou isoro kei vakabula. Emeni. Emeni. Jisu. Tiko tale ga na text sa tarava, dua na gagadre, na kerekere ni via vakaluveni. Praise the Lord, e? Kena ikarua ga, na neirau sasaga ni lakolako vakaveitacini ki Niusiladi, e kerea tale tu ga me na veimasulaki. Tu masulaka rawa mada ga na rua ya. Turaga, vinaka vakalevu sara na mataka nikua na gagadre ni vakaluveni. Rau via vakaluveni Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni veibuli taumada. Vinaka vakalevu Turaga kemuni ko ni bulia na lomalagi kei vuravura, ko ni buli keimami. Me keimami taucoko me vaka na nomuni inaki taumada na Kalou. Ni sa masu kina Turaga na mataka nikua na veika mai vakalatilati, vakatatao Turaga na bula ni tosotoso. Keimami sa mai donumaka na gauna oqo, sa mai cabori tale tiko kina na bula. Na mataka nikua na nodrau kerekere, na nodrau via vakaluveni. Na mataka nikua Turaga keimami sa lako donu mai vei kemuni. Ka keimami vinakata keimami na vakaraitaka vei kemuni ena masu kei na cikecike kei na vakavinavinaka Turaga. Vinaka vakalevu na mataka nikua na kato ni gone ya. O Turaga na yaco na nodrau kerekere, na nodrau via vakaluveni. Ko ni na vakadabera i kea Turaga na nomuni kaukauwa. Me na vakatakilai kina na nomuni lagilagi. Se sega ni se veisau. Vinaka vakalevu Turaga, Turaga, keirau masulaka, keitou masulaka tale ga na isasaga ni lakolako i Niusiladi Turaga na mataka nikua. Na veidocuments kece Turaga. Na veivanua eso me na curumaki kina. Na veiliga ena tara, keimami sa cabora vei kemuni na mataka nikua Turaga. Kena dolavi na katuba e tasogo tu. Kena vakarawarawataki na veitalanoa kece Turaga. Na veika e sobo me na saumi, ko ni na veisotavi na Kalou ena mataka nikua. Sa masu kina na mataka nikua ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Sa veisotavi kei na kerekere ya ena ilakolako e Niusiladi, vaka tale ga kina na via vakaluveni ena mataka nikua Turaga. Vakarokorokotaki ga na yacamuni Jisu na iVakabula dina duadua ga. Emeni. Aleluya. Emeni, Jisu. Aleluya. Thank you, Jesus. Na tauvimate tiko ni veicorocoro, mai veicorocoro mai Tailevu. Emeni. Praise the Lord, e? O Sivina, e tauvimate tiko mai veicorocoro. Ya mai Tailevu. Kerea tiko mai o koya me masulaki na mataka nikua, Talatala Qase. Bula tale ga nei Jo mai Rakiraki, me masulaki ena kena vakavakarau ni siga ni sucu. Yabaki dua ni luvequ. Vula ko Sepiteba, 2020. E bale na vakavakarau tiko qo sa masulaki yani na mataka nikua. Kerea mada ga me datou masulaka rua na text na mataka nikua. Jiova na neimami Kalou, keimami sa masulaka na bula ni Osivina, tauvimate tiko mai veicorocoro mai Tailevu. Turaga, na mataka ni siga edaidai ni text mai ena yalo e vakabauta. Noqu Kalou, na vakabauta ya na noqu Kalou, ena waraka kina o koya na kena isau ena mataka ni siga edaidai. Turaga, me vaka na marama turumi dra balavu, ni kaya ko koya ki lomana, au tara ga na tutu ni nona isulu, au na bula. Turaga, me vaka tale ga kina na nona text mai ena mataka vinaka ni siga edaidai. Ko ni na dodoka yani kina na ligamuni, ena vakila ko koya, noqu Kalou, ni na vakadewataki yani ena screen ena mataka ni siga edaidai na mana kei na dina ni lomamuni na noqu Kalou. Na mate cava e tauvi koya tiko, me vagalala tani ena yaca i Jisu. Mi sa sereka yani na bula, mi sa sereka yani nomuni dra, me ubiraki koya mai drau ni uluna kei na qeteqete ni yavana. O iko yalo ni tauvimate, lako tani, biuta na bula ni Osivina, biuta na bula ni nona matavuvale, lako tani ena yaca i Jisu. Masulaka tale ga na noqu Kalou na bula nei Jo mai Rakiraki. Vakavakarau tiko me baleta na siga ni sucu, yabaki dua ni luvena. Turaga, na finance beka, na ka kece me baleta na kakana, na keke beka, na vanua me caka kina, na veituvatuva eso na noqu Kalou. E tu beka eso na ka e vakalatilati. Kemuni na katuba, ni sega na katuba. Ni dolava na noqu Kalou. Baleta ko i kemuni ko ni se cakacaka mana tiko ga. Ko ni na veivakarautaki. Eratou na sarava, eratou na vakadinadinataka ni na takoso na ra vauvau mai Peceliema ena mataka ni siga edaidai, ina vuvale nei Jo mai Rakiraki ena siga levu nikua. Turaga, me rau ciqoma na text qo, e sega wale ga ni dua na text. Turaga, e dua na ikalawa ni vakabauta, ena vakabauta ya ko ni na cakacaka mana kina ena siga levu nikua. Keitou sa ciqoma tale ga na vakabauta, na isau ni masu e rua qo, me rokovi ka dokai kina na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. Emeni, Jisu. Bula ni Penioni, Talatala Qase. E vakaitikotiko ga na rere, e tauvi koya tiko na mate ni kuli ena yavana imawi. Kerea tale tiko ga mai o koya me na masulaki na mataka nikua. Kena ikarua ga ni text vei keitou, kere veimasulaki tiko ni nona qele. Kerea tiko ga mai o koya me masulaki nona sasaga, nona qele na mataka nikua. Nona rua e tiko ya. Sa toro tale mada ga dua na qiri sa tiko. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka turaga na italatala. Dua ga na kerekere, keirau qiri tiko ga ni ba vaveitinani, dau tiko e mataqu na luvequ noqu itini e yabaki 5. E dua na mate e lakovi koya tiko, e vuce tiko na nona yaya vatalani, qai lako tiko mai kina na dra, keirau lako i valenibula na noa, sa solia tiko mai qo vuniwai nona vola ni scan, me lai scan, me lai test-taki nona dra vata kei na nona suasua. Au kerea ga kevaka era ni masulaki me dodo na liga ni Kalou, baleta au vinakata me na curu i valenibula, au kerea me sereki mai na vau ni mate tauvi koya tiko kei na veivuke ga ni bula vakailavo ki na vuvale. Vinaka. Emeni. Talatala Qase. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi. Vinaka vakalevu na nodrau bula na veitinani mai Ba na luvena yabaki 5, Turaga. Kemuni o ni tiko na veiyasana kece ga. Ia ni rau sa qiritaka mai ke, o kemuni o ni tiko tale ga mai Ba. O ni kila, Turaga, na vanua e mavoa. O ni kila na vanua e tauvimate. O ni kila na vanua e dra na mataka ni siga edaidai. Sa ra cakava na vuniwai na nodra itavi. Ia noqu Kalou, keitou sa kauta mai vei kemuni na neimami Kalou, na vuniwai ni veivuniwai, na Kalou dau vakayaco ka. Ena mataka ni siga vinaka edaidai, Turaga, na yalewa cudruvi dra balavu, e tara mada ga na bele ni nomuni sulu qai bula na neimami Kalou. Ena mataka ni siga edaidai na neimami Kalou, na vakabauta vata ya na neimami Turaga. E rau cabetaka mai, Turaga, na ivatavata oqo, noqu Kalou, na nodrau vaqara na bula. Jisu, na mataka ni siga edaidai au sa cabora na nomuni cauravou, Turaga. Vinaka vakalevu na nona bula Tamaqu. Vanua e dabe tiko kina mataka ni siga edaidai Turaga. Au sa masulaka na nona bula vei kemuni Tamaqu. Na iyaya vakatagane Turaga. Na dra e lako tiko mai kina neimami Kalou. Keimami sega ni kila na cava e yaco na neimami Kalou. Na ka kece e matata vei kemuni Jisu. Ena mataka ni siga edaidai na neimami Kalou. Keimami sa kaciva na yacamuni Jisu. Ena mataka ni siga vinaka Tamaqu. Lako curuma Turaga na wa ni vosavosa noqu Kalou. Na TV na mataka ni siga edaidai Tamaqu. Ni tatara kina nona bula noqu Kalou ena mataka ni siga edaidai Turaga. Ni vakayaco ka kei nomuni tamata na neimami Kalou. Na luvemuni Turaga. Turaga ni vosa Turaga me ra lako mai vei kemuni Turaga. O ira na gone Tamaqu ni nodra na matanitu vakalomalagi. Qo na luvemuni Turaga. Na gone mai nomuni noqu Kalou. Sa laveta na nona bula Jisu vei kemuni. Ni qai vakayaco ka kei nona bula Turaga. Me rau qai sarava Turaga noqu Kalou. Na test e caka qo Tamaqu. Ena mataka ni siga edaidai Turaga. Me rau na qai tukuni yalotaka na noqu Turaga. Na ka o ni cakava Turaga. Io kemuni duadua ga o ni rawata. Ena mataka ni siga edaidai Tamaqu. Keimami sa ciqoma na veisereki. Keimami sa ciqoma na bula Turaga. Ena kaukauwa mai na yacamuni Turaga. Ni solia na vakacegu na bula ni marama na tinana. Solia na vakacegu loma ni vuvale Turaga. Ni vakadeitaki iratou Tamaqu ni o ni sa bula. Na mataka lailai nikua na neimami Kalou. O ni tiko vata kei iratou na neimami Turaga. Ena mataka ni siga vinaka edaidai. Sega ni cava na nona bula. Turaga nomuni tamata Turaga. Text tiko mai na rere mataka ni siga vinaka edaidai. Penioni. Na neimami Kalou cabora na nona bula vei kemuni. Mate ni kuli Turaga. Tovo tiko na nona bula mataka ni siga vinaka edaidai. Turaga au sa cabora vei kemuni. Kemuni na Kalou, na Kalou dau veisereki Turaga. Noqu Kalou ni kaliraka laivi Turaga. Ni cecega laivi na noqu Kalou. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Kemuni sa sereka na bula Turaga. Sereka na vakacegu na noqu Kalou. Ni vakamavotaka na mavoa noqu Turaga. Ena mataka ni siga edaidai. Dua tale ga Turaga. Text tiko mai Tamaqu vuku ni nona qele noqu Kalou. Keitou sega ni kila se freehold Turaga, se housing lease, se native lease, se qele cava ga ena yaca i Jisu na mataka ni siga edaidai. Ka ga keitou kila Tamaqu ni o kemuni o ni rawata. Ena mataka ni siga vinaka edaidai. Tamaqu kemuni na vakayaco ka kei na nona bula. Sa kauta donu mai na nona leqa i vei kemuni na neimami Kalou. Turaga keitou sa ciqoma Turaga na sau ni masu, ciqoma Tamaqu na katuba ena tadola. Keitou sa ciqoma na title ena volai tu kina na yacana ena mataka ni siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na sau ni masu Turaga. Vakalesui me nomuni na rokovi, na dokai, na vosa vinakataki. Jisu na neitou isoro kei vakabula. Amen. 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 Jisu. Dua tale ga na talevoni sa tiko oqo, dua tale beka ga na kerekere tiko oqo, neitou taura koya mada na talevoni oqo. Praise the Lord, ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Io. Bula vinaka talatala. Emeni. Dua ga na kerekere. Mai. Na taciqu o Wati tiko qo, o koya e dau tauvi koya na liliwa, e. Dau liliwa, sega ni draki katakata, se draki batabata. O koya e dau liliwa tu ga, liliwa tu ga, coba tu ga na sigileti. Sa raibiti keda na kerekere ya, tou sa na masulaka na mataka nikua, tomani tiko yani kina na masulaki ni noqu application, e dua na wekada oqo e vaqara cakacaka tiko. Tou sa na semaka tale tiko ga kina me ratou sereki na luvequ mai na isau mua, so na ivesu e tiko kei na vosa muri. Na vaqara cakacaka vata kei na ivesu ya. Sala vata kei na masu ni veivakabulai na mataka nikua. Turaga, vinaka vakalevu sara na qiriqiri tiko mai na mataka nikua, na veitinani, na matavuvale eratou cavutu mai kina, tauvimate ni batabata tiko na liliwa, na ka e vakavuna tiko na liliwa, na luvena na mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, keitou sega ni raica, kemuni ko ni raica na ka kece ga. Keitou sega ni rawata, kemuni ko ni rawata na ka kece ga. Kemuni ko ni cakava na ka kece ga. Ni sa tiko na veiyasana kece ga. Sa sega sara ni dua na ka dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, keitou sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Keitou vauca kina na yalo ni tauvimate, na yalo ni liliwa, na ka e vakavuna tiko, na vanua e vakavuna tiko na mataka nikua. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Keitou sa vakarota na yalo ni tauvimate, na yalo ni batabata, na ka e vakavuna tiko, mo biuta na yago ya. Lako tani. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakabulai ki na yago ya, mai na buradela na i cake ki na qeteqete na i vanera. Sa kune na bula Turaga, na veika e vakavuna tiko. Sa vakasavasavataki vakadua ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakabulai e loma ni matavuvale ya. So beka na ka e dodonu me vagalalataki, ko ni na vagalalataka na Kalou. E dredre tiko beka vei iratou. Vinaka vakalevu Turaga me ratou na tucake kaukauwa ena mataka nikua. Ena nomuni veituberi na Yalo Tabu me ratou vakadeitaki kina ni nodratou vinaka, neimami vinaka e vu duadua tiko ga mai vei kemuni na mataka nikua. Masulaki tale tiko ga Turaga na mataka nikua na bula ni vakasaqaqara cakacaka. Kerekere tiko mai na mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni kei na katuba. O na veika kece ga keimami gagadre kina, kemuni na sala. Keimami sa masu ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ni na qai dolava Turaga na veigagadre qo me kune cakacaka na luvemuni. E qiri tiko mai, e text tiko mai na mataka nikua. nikua Turaga. Masulaki tale tiko ga na veisereki mai Nasaumua Turaga. Na matavuvale ya, na luvena, vesuki tiko na veika eso ni vuravura oqo Turaga. Kemuni na Kalou dau veivagalalataki, mo ni lako mai vuravura oqo, mo ni mai veivagalalataki, mo ni mai veisotavi vei ira na dravudravua, vei ira na vesuki. Era na vagalalataki na mataka nikua ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Ni sa vakayaco ka na bula ni gone tagane qo se gone yalewa mai Nasaumua. O Turaga, na veiyalo velavela e muri iratou vakamatavuvale. Muduki kece vakadua na mataka nikua ena kaukauwa ni yacamuni Jisu. Vinaka vakalevu na nomuni veisotavi, veisereki. Vakarokorokotaki ga na yacamuni Jisu, na neimami Turaga kei iVakabula dina duadua ga. Emeni. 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 Na bula nei Poliasi ni bera tiko ya, tou taura tale mada ga dua na qiri sa tiko na mataka nikua. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Bula vinaka, bula vinaka talatala. Praise the Lord. Talatala, dua tiko ga noqu kerekere. Mai. Mai, ni vosa mai. Bula talatala. Praise the Lord, ni bula vinaka, keitou rogoci kemuni vinaka tiko. Io, dua tiko ga noqu kerekere, na neitou matavuvale, keitou sa cegu tu mai na vakacici bisinisi. Keitou sa via tomana tale na siga vinaka nikua. Ia dua na vanua keitou vakanuinui tiko me lako mai kina neitou finance, vaka e tatasogosogo kece tiko ga na neitou katuba. Au kerea talatala mo dou masulaka mada. Hallelujah. Sa rui tadola tale na veikatuba. Praise the Lord. Vinaka. Qai tomani tale tu beka ga na bula nei Poliasi mai Yaladro, mai Tavua. Tauvi koya tiko na mate ni kidney. Sa lutu tiko ga na yagona, sega ni kana vinaka tiko. Hallelujah. Praise the Lord. Jiova na neimami Kalou, keitou sa masulaka Turaga na nona bula na nomuni vada e qiri tiko mai. Yes. E sega wale ga ni qiri mai na noqu Kalou, qo na cavu ikalawa ni vakabauta. Turaga, e sega ni rawarawa na noqu Kalou me takosovi mai Turaga, me levu na qiri e dodonu me yaco mai, qai takoso mai e dua na qiri me baleta na bisinisi Turaga ni matavuvale qo. Sa masulaka Turaga na ka kece me baleta na finance ni matavuvale se me baleta na kena cicivaki na bisinisi. Kemuni na katuba ni sega na katuba. Kemuni na dolava ena mataka vinaka ni siga edaidai. Turaga, keimami kerea na ligamuni. Oh, hallelujah. Me tadolava vei iratou, me vakaraitaka ni kemuni bula, ni kemuni na cakacaka mana na noqu Kalou. Turaga, ni veivakarautaki. Koya beka e dodonu me vakadonuya na noqu Kalou, na file beka ni kerekere ya, na mata ni katuba cava beka ratou tukituki kina, noqu Kalou. Kemuni na katuba ni sega na katuba. Kemuni na cakacaka mana na siga levu ni siga edaidai. Me ratou na vakatusa, me ratou na tukuni yalotaka. Baleta na nomuni cakacaka mana na noqu Kalou. Ia Turaga, me ratou na qarauna na nomuni vosa e kaya na Vakaibalebale 3. Me ratou na qai dau qarauna na nodratou iyau me vakarokorokotaki kina ko Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Vinaka vakalevu sara na noqu Kalou, ko ni na cakacaka mana ena siga levu nikua. Mai Yaladro sara mai Tavua, na bula ni Pauliasi Turaga, na mate ni kidney. Turaga noqu Kalou, kemuni na takoso. Na vanua cava e davo kina, na yalo lailai beka, na yalo ni rere. Sa lutu tiko beka na yago na noqu Kalou, sa sega ni kana vinaka. E muria tu beka eso na vosa, so beka ra dredre, ra veivakacacani. Noqu Kalou, cavuraka kece na veiyalo cala kece ga ena kaukauwa ni yaca i Jisu. O iko yalo ni mate ni kidney, lako, biubiu ki na bula ni Pauliasi ena siga levu nikua. Sereki vei koya na dra talei, ubiraki koya na noqu Kalou, me curuma na nona system taucoko. Ena siga levu ni siga edaidai, me sereki koya ko Jiova, ko Rafa na boy, ena siga levu nikua, me cakacaka mana vei koya. Vinaka vakalevu na cakacaka mana. Ina kisi e rua oqo na noqu Kalou, me baleta na sasaga ni bisinisi kei na bula nei Pauliasi mai Yaladro, me rokovi ka dokai kina na yacamuni, na yaca i Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Jisu. Emeni, Jisu. E mosi tiko na serequ i mawi, na text sa tarava, talatala qase. Kerea tu beka ga o koya me masulaki, kei na kena ikarua ga, meu curu tale ena tabana ni ovisa. Kerea tale ga mai o koya me masulaki na tikina ya. Hallelujah. Praise the Lord. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, keimami sa cabora vei kemuni Tamaqu na imatai ni text. Jisu. Mosi tiko beka Turaga na sarasara na noqu Kalou ena mataka ni siga edaidai. Jisu. Tamaqu sa cabora na nona bula vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, nona vakabauta. Yes. Me vakauta mai na ivatavata oqo Tamaqu, nona kere bula ena mataka ni siga edaidai. Tamaqu me na laveti kina na yacamuni ena mataka ni siga edaidai. Jisu. Au sa masulaka na nona bula Turaga. Vakarorogo tiko beka mai na mataka ni siga edaidai. Ena yaca i Jisu na mataka ni siga nikua. Tucake. Lako ena mataka ni siga edaidai. Turaga, sa tu saqata Turaga. Na mosi au tu saqata Turaga, na baca ena kaukauwa mana ni yacamuni. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Vinaka vakalevu na veisereki noqu Kalou. Ena mataka ni siga vinaka nikua. O, keimami sa laveta na vakavinavinaka vei kemuni. Ciqomi tiko Tamaqu na bula. Ciqomi tiko na veisereki. Tamaqu masulaka tale ga karua ni text Tamaqu, veicuru tale tiko beka na ovisa. Ena mataka ni siga vinaka edaidai. Tamaqu, kemuni ni lewa na ka kece ga. E sega ni dua na ka e bau dredre vei kemuni. Turaga, kevaka ni sa vakaliliga na kalokalo, kevaka ni sa vakaliliga na vula, se bera ni dua na ka se dredre tu ga vei kemuni. Au sa masulaka na nona bula ena mataka ni siga edaidai Tamaqu. Na vanua cava e tiko beka kina nona application Tamaqu. E vola kerekere Turaga, kerea beka me curu lesu. Dua beka na matanikatuba Tamaqu e lai tukituki tiko kina. Ena mataka ni siga nikua noqu Kalou, sa masu ena kaukauwa ni yacamuni. Turaga ni qai vakayaco ka. Turaga ni qai cakava Tamaqu me na sarava ni o kemuni na Kalou yalodina. Ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu, reinstate-taki tale na nona cakacaka. Ena vakalesui tale vua ena kaukauwa ni yacamuni. Turaga me na laveti, me na rokovi duadua ga na yacamuni Jisu. Na iVakabula dina e dua bau ga. Aleluya. Emeni Jisu. Emeni. Aleluya. Vo tiko e vica na gauna lekaleka oqo me mai cava tiko vakadua vei keda na noda gauna na mataka nikua. Au toro tale na gauna oqo, keitou toro na gauna oqo me vakavinavinakataki kina vakarua na kena vakadeitaki tiko na kena saumi tiko na program vinaka oqo na mataka nikua, Miracles to Happen. Vakarokorokotaki, vakavinavinakataki na Kalou na bula ni Josiah Tiko and family. Vakavinavinakataki na bula ni Vuli family mai na UK, Junior and Christine Tagicakibau mai na UK, vakatalega kina na Naduva family mai na United Kingdom. Tagicakibau family mai na United Kingdom, vakatalega kina na bula ni, na nodratou bula ni matavuvale na Ralakuta mai na United Kingdom. Vakatalega kina na bula ni Rika family. O ira kece qo ra titivaki mai, ra sauma tiko mai ka ra vakaitikotiko mai United Kingdom. Rawa ni da mai veirogoci wale, veirogoci rawa kina, da veimasulaki tiko kina. Sega wale ga i Viti, ka sa dewa tale ga na veiyasai vuravura. Vakavinavinakataki na Turaga na mataka nikua, na isolisoli se na veitokoni e vakayacori tiko na mataka nikua. Vakavinavinakataki tale ga na gauna oqo, da sa mai cava tiko vei keda. Time has caught up with us once again. And we thank the Lord for the healing and answered prayers. Hallelujah. To all viewers, we appreciate your faith and trust in God and being part of our program today. To all calls and text messages that were not read out, be rest assured that those will be prayed over, and with your trust and faith in Jesus, receive your miracles in His name. Hallelujah. To our viewers who have received healing, restorations, and answered prayers, we urge you to seek and to serve the Lord with all your heart and come away from your past. We must once again thank the management of MyTV, the CEO, Mrs. Rachel Vulaono, the director, Mr. Stanley Simpson, and the General Superintendent of the New Methodist Christian Fellowship, Hallelujah. Senior Pastor Atunaisa Vulaono, not forgetting the hard-working team here at MyTV studio in Suva. Until we meet again at the same time, same place, tomorrow morning from 11 to 12 midday, from your prayer team here at MyTV studio, we wish you all a blessed day in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.